De Charel Müller huet vill fir den Escher Theater gemaach, mee elo mécht e Plaz fir en neit Gesiit an der Escher Kulturzeen. Et ass fir déi éischte Kéier, datt an der Geschicht vum Escher Theater eng Fra un der Spëtzt vun deem Traditiounshaus steet. Ab Mäerz 2018 kënnt en neie Wand an den Escher Theater. Mir hunn déi nei Directrice Carole Lorang, eng bekannte Lëtzebuerger Regisseurin, getraff a konnten hir esouguer e puer Froe stellen. Also ech mengen, eng vun de groussen Erausfuerderungen ass, den Theater de Leit méi no ze bréngen hei zu Esch. Dat ass eng grouss Erausfuerderung. Jo, wéi kommunizéiere mer? Ech mengen, do um Niveau vun der Relation publique, do ginn et nach Saachen ze maachen. Da wëll ech op jiddwer Fall och, datt et en Haus ass, wou kreativ geschafft gëtt. D'Lëtzebuerger Zeen onbedéngt ënnerstëtzen an och mat hinne gemeinsam iwwerleeën, wéi kann een gutt Produzéieren, wéi kann een och aner kreativ Weeër nach goen, interdisziplinär schaffen. Wéi kinnt een den Theater zu Lëtzebuerg an och insbesonder zu Esch weiderbréngen? Ech mengen, et muss een och ufänken, wierklech um Terrain ze schaffen, Mediatiounsaarbecht ze maachen, bei déi eenzel Associatiounen ze goen, mat de Schoule schaffen. Ech wëll gäre mäi Public gutt kennen, fir dann och kënnen eppes ze proposéieren, wat hinnen gefält. Also ech freeë mech op jiddwer Fall op déi Zesummenaarbecht elo mat der Equipe vun Esch 22 an wann ech hiert Konzept, wat ech gelies hunn, awer och den Escher Kulturentwécklungsplang, dee jo geschriwwe ginn ass, ech schreiwe mech total an déi Lignée an. Do geet et jo och drëms fir d'Bevëlkerung mat anzebezéien, och sech ze froen, wann d'Leit net an den Theater kommen, da komme mir bei d'Leit. Den Theater wäert sécherlech eng wichteg Roll spillen, och an Esch 22. Firwat maacht Der elo gären Directrice a gitt net weider an der Regie? Et ass iergendwou en natierleche Werdegang. Also ech hunn, wou ech, wou ech schonn zu Bréissel op der Schoul war, do war, hat ech schonn am Hannerkapp, datt ech iergendwann eng Kéier wéilt gären en Haus leeden. An d'Regie huet mech och geléiert, éischtens emol Verantwortung ze iwwerhuelen, och de Kapp vun engem Projet ze sinn, ze entwéckelen, an ass awer och en immens kreative Beruff. An ech mengen och, datt wann een Direkter ass, datt een dat op, déi Fäegkeet op jiddwer Fall muss bäibehalen, fir ëmmer erëm ze iwwerleeën, Wat, wat sinn nei Méiglechkeete fir un d'Leit erunzegoen, nei Konzepter ausschaffen?